Nan dam cio hna maw? Lungmali phusin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 no hawng 28 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. CC le ICNCC nih hmunkhat ah i fonh in Chin National Council dirh ding in lungtlinnak an ngei. Chinland Council CC le Interim Chin National Consultative Council ICNCC hruaitu hna cu tonbiaruahnak an ngei i Chin miphun hna caah council pahnih dirh cu a phung a si lo caah hmunkhat ah i fonh in Chin National Council dirh ding in lungtlinnak an ngeih kong February 26 ah cathanh an chuah. Chinland Council CC le Interim Chin National Consultative Council ICNCC nih Chinram chung i a ummi Chin miphun hna caah Council pahnih kan dirmi hi a phung a si lo kan ti caah kaphnih i zumhnak he council thar ah i fonh ding in kan lungtling i cu council cu Chin National Council tiah min bunh ding in hnatlaknak kan ngei. Chin National Council ah a rannak in kan dir khawh nakhnga Chin National Council phunghrampi a sertu phu Chin National Constitution Drafting Committee dirh ding in lungtlinnak kan ngei tiah an langhter. Cucaah Chin miphun hna kan i lungrual khawhnak ding ah atu bantuk in lungtlinnak kan ngeihmi cungah Chin miphun dihlak nih lunglawm tein na kan cohlanpiaknak lai thawng kan in thanh hnga tiah cathanh an chuahmi ahcun an langhter chih. Tu bantuk in Chin National Council le Interim Chin National Consultative Council ICNCC nih hmunkhat ah i fonh in Chin National Council dirh ding in lungtlinnak an ngeihmi cungah NUG cozah nih February 27 ah lawmhpinak cathanh an chuah ve. Palawa peng ah AA nih pumtlamtling lo pa pakhat an tlaih i thlakhat deng a rau cang nain an thlah rih lo. Chinram Palawa peng Sami khuapi pawng Ciwa khua ah pumtlamtling lomi Chinmi pa pakhat cu Rakhine ralkap AA nih an tlaih i thlakhat deng a rau cang nain an thlah rih lo kong chungkhar hna he naihniam in a ummi nih an chim. AA nih an tlaihmi Chin miphun Pu Aung Sang U kum 35 cu a rannak in thlah ṭhan ding in le an pehtlaih khawh lo caah a ngandam lonak kong he pehtlai in chungkhar hna an lungre a theih i pehtlaih khawh an duh kong chungkhar hna he naihniam in a ummi pa pakhat nih a chim. AA nih an tlaih hnu in pehtlaih khawh a si ti lo. An tlaihka ahcun Sami khuapi ah an chuah nain va ton khawh a si lo. Cu hnu ah Palawa khuapi ah an kalpi i AA nih pehtlaihnak tuah an duh lo. A ngandam lonak kongah siseh, a eidin kongah siseh, a konglam theih khawhmi pakhat hmanh a um lo, tiah Kimo Media ah a chim. A luancia January a hnu bik zarh ah khan Pu Aung San U inn ah Chin ralkap CNA sin ah rianṭuanmi cheukhat an lut i cu ruangah AA nih an tlaih hi a si. Sami khua lei in CNA sin ah rianṭuanmi hna cu Pu Aung San U inn ah an rak leng. Aa theihngalmi an si caah chikkhat te a rak lutmi an si. Cu ruangah AA nih Pu Aung San U cu an tlaih. Amah hi a ke khatlei a ṭha lomi a si. A dang bantuk in leng ah a chuak vak khomi zong a si lo. Pu Aung San U cu nupi le fa pahnih ngeimi a si i a ke pakhat a ṭhat lo ruangah chungkhar pawcawmnak rian cu a nupi nih a ṭuan. Sualnak a ngeih ko ahcun phunglam he aa tlak ning in dantatnak an pek ding a si zongah a chungkhar hna he cun i tonnak nawl an pek awk a si. Atu bantuk in a konglam zeihmanh thei loin an hrenmi hi cu a dik lomi a si tiah chungkhar hna he naihniam in a ummi pa pakhat nih cun a chim. Cu pinah tlaih a tongmi Pu Aung San U cu a rannak in an thlah ṭhannak lai zong nawlnak an tuah. A luancia February 21 zong ah tualchung mi pa 52 cu Rakhine ralkap AA nih ralkap tlak ding ah hramhram in an tlaih hna tiah tualchung thonglaknak hrampi nih an chim. CDF Asho ralkap pakhat cu training a kai lio ah a nunnak a liam. Magway ramṭhen Ngaphe peng ah hrambunh in pa dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi CDF Asho ralkap in Basics Military Training a kai liomi Salai Win Tin cu 2025 February 24 ah a nunnak a liam tiah. Chin Defense Force Sasho nih February 27 ah an ngaihchiatnak cathanh an chuah. Salai Wun Tin cu pa dohthlennak rian ah i tel ve ding in training a kai lio ah ruahlopi in a nunnak a liam. Salai Wun Tin nih a kan liamtakmi hi CDF Asho caah cun sunghnak nganpi a si. Training a kai lio ah rian kan pekmi cu a tlamtlin dih caah CDF Asho nih upatnak kan pek. Salai Wun Tin nih dohthlennak rian cu felfai tein na ṭuan cang caah hnangam tein naa din kho cang. Nang cu CDF Asho he naa pehtlai ti lo, tiah Chin Defense Force Asho nih an ngaihchiatnak cathanh ah an langhter chih. Mindat khuapi le a pawngkam khuate hna ah uico le chizaw vaccine an chunh hna. Chinram Mindat khuapi le a pawngkam i a ummi khuate hna ah innzuat uico le chizaw cu uihrut khamnak sii vaccine an chunh hna kong Mindat peng mipi ukhruaitu phu zuatkhalhnak le thlopbulnak zung sin in theih a si. Mindat khuapi cu sac ralhrang kut in an lak ṭhan hnu ah khuasak ṭhan ding le siamremh ṭhan ding in rian an kalpi cuahmah i khuasak ṭhan a duhmi tualchung mi hna cu ṭih a nungmi ral in an him khawhnak ding caah tiin an tuahmi a si. Mindat khuapi chungah zohkhenhtu a ngei lomi uico le chizaw khuapi pawngkam i a ummi khuate hna ah innzuat uico le chizaw pawl cu uihrut khamnak sii vaccine a lak in an chunhpiak hna kong le hngalhkauhnak caah tiin tualchung mi hna cawnpiaknak an ngeihpi hna i tlamtling tein an dih kong Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih February 27 ah an thanh. Mindat khuapi la kahdohnak a dih hnu thla hnih deng a rauh hnu February ni 11 thawk in umnak hmun a chuahtakmi tualchung mi hna cu an umnak hmun cio i an kir ṭhan khawh nakhnga Mindat peng mipi ukhruaitu phu le CDF Mindat nih pehzulh in rian an kalpi cuahmah lio a si. Mindat khuapi cu a liamcia 2024 November ni 9 thawk in Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih an kah i December 22 ah tlamtling tein an rak lak tiah theih a si. CDF Asho nih sac 23 cu meithal zun 20 le hriamnam dang pawl he an tlaih ṭhan hna. Magway ramṭhen Ngaphe peng ah hrambunh in mah dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi CDF Asho nih Natidil kam i a ummi vanral vennak sakhan in a zaammi sac ralhrang 23 cu meithal zun 20 le hriamnam dang pawl he an tlaih ṭhan hna kong Chin Defense Force Asho nih February 26 ah an thanh. Rakhine ralkap AA nih Natadil kam i a ummi sac vanral vennak sakhan luh hnu in an kah lio ah outpost sakhan chuahtak in a zaammi sac ralhrang chungtel pawl cu CDF Asho nih a luancia February 24 thawk in kan dawi hna i February 26 tiang nithum chungah sac ralhrang 23 cu an hriamnam pawl he kan tlaih hna tiah CDF Asho nih an langhter. CDF Asho nih an tlaihmi hna sac ralhrang pawl sin in MA1 zun 13, MA2 zun 1, MA3 zun 3, MA11 zun 2, MA5 zun 1 tiin a dihlak fonh meithal zun 20 pin ah kutcheh bom lung 18, EY lung 12, kuanfang 400 leng le ralthuam dang tam ngai zong an lak chih tiah theih a si. Na tidil pawngkam i a ummi sac ralhrang chungtel pawl cu dohthlennak hriamtlai phu hna sin ah pehtlaihnak tuah in i fon cio ding in theihternak kan in tuah hna tiah Chin Defense Force Asho nih an thanhmi ah an langhter chih. Malaysia ah Chinmi nu pakhat thah a ton kong he pehtlai in lunghrin in an tlaihmi hna minung paruk cu an thlah ṭhan cang hna. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi ah a luancia February ni 14 ah Chinmi nu pakhat a umnak inn ah thah a tonmi kong he pehtlai in a pasal tal in lunghrin in an tlaihmi hna Dai community in Malaysia DCM chungtel minung paruk cu February 26 ah an thlah ṭhan cang hna kong Dai community in Malaysia DCM zung ṭuanvo ngeitu pakhat nih February 27 ah a chim. DCM zung in ṭuanvo ngeitu Ko Hung Nai nih cun lunghrin in tlaih a tongmi kan member minung paruk cu an thlah ṭhan cang hna. Cu chungah nunnak liammi nu i a pasal zong aa tel ve. Ni 33 chung thongthlak an tong. Cun a thattu pa cu pehzulh in chekhlatnak an tuah cuahmah lio a si. Biaceih zung ah cun an chuahpi rih lo, tiah a chim. kum 36 a simi Chin miphun nutung pakhat a thattu pa cu a luancia February ni 16 ah khan Malaysia nawlngeitu pawl nih an tlaih khawh i atu i chekhlatnak an tuah cuahmah lio a si. Nunnak liammi Chinmi nu pakhat ruak zong lak khawh a si rih lo tiah Dai Community in Malaysia DCM zung ṭuanvo ngeitu Ko Hung Nai nih cun a chim. Thah a tongmi nu cu Chinram Mindat peng tualchung mi a si i Malaysia ram ah khuasami a si. A pasal Siaram Vanleng a chuah kar ah a umnak innkhan chungah thah a tong i a thattu Myanmar rammi zong nih ka thah ko tiin aa chim caah a luancia February ni 16 ah Malaysia nawlngeitu pawl nih an tlaih tiah theih si. KIA le TNLA ralkap kar ah i velhnak a chuak ṭhan i KIA ralkap pakhat lungfim loin a um. Shan ramkulh Mantung peng ah Kachin ralkap KIA le Ṭaung ralkap TNLA kar ah i velhnak a chuak ṭhan i KIA ralkap pakhat lungfim loin a um kong tualchung mi nih an chim. February 27 chun suimilam 12 tluk ah KIA le TNLA ralkap pawl an i vel. Hongmeng le Mantung lei ah TNLA ralkap tam ngai an rak tlum i Mammo khua i a ummi KIA ralkap pawl cu an kulh hna hnu ah an velh hna tiah Mammo tualchung mi pakhat nih a chim. Mammo khua ah KIA le TNLA ralkap pawl kar ah pehzulh in i velhnak a chuak i KIA ralkap pakhat cu lungfim loin a um tiah Mammo tualchung mi pakhat nih cun Kachin Sub-State Media ah a chim. A luancia February 23 zing ah Kachin ralkap KIA nih Ṭaang ralkap TNLA gate sakhan pakhat cu an va hrawhpiak hna i TNLA zong nih KIA gate sakhan pathum le circle zung pakhat luhhnawh in an lak ve tiah theih a si. Tukum 2025 January thla thawk in February 25 zing tiang ah KIA ralkap Southern Command Brigade 4 kuttang um Battalion 34 hmunram chung i a ummi KIO Circle zung pahnih, gate sakhan pali le P2 MAA sakhan pakhat tiin a dihlak fonh hmunhma pasarih cu TNLA ralkap pawl nih thazaang tampi in an luhhnawh i an lak cang tiah Mangpan tualchung hriamtlai phu pakhat nih a chim. Chin ramkulh chaklei ah Kachin ralkap KIA le Ṭaung ralkap TNLA kar ah hmunram kong ah buainak a chuak lengmang i kaphnih kar kahdohnak a chuak sual lai tiin tualchung mi hna cu lungrethei ngai in an um. Pehzulh in a herh lomi buainak a chuah nakhnga lo kaphnih ṭuanvo ngeitu hna le hmunram ṭuanvo ngeitu dihlak cu a rannak in an i ton i ceihmainak he a pitchuak an kawl a herh tiah kahdohnak le ramkhel kong hlathlainak a tuahtu U Zaw San nih a chim ve. Chaung peng ah sac kahdohnak ruangah ngakchia pahnih tel in tualchung mi 12 an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Chaung peng Nuikhui khua le Changmah khua ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak pinah rallam sial in thahnawnnak an tuah i duhpaoh in hriam an kah ruangah kum 12 nungakchia pahnih tel in tualchung mi 12 an nunnak a liam kong Chaung peng mipi ralkap CHU PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih February 27 ah a chim. 2025 February 25 chun suimilam 12 tluk ah Chaung khuapi hrambun Northwestern Command Headquarter Namakha le Myapali gate sakhan um sac ralhrang fonh nih Nuikhuai khua le Changma khua ah rallam an sial i cunglei in bomb an thlak tiah theih a si. Sac ralhrang nih rallam sial in kahdohnak le thahnawnnak an tuahmi ruangah kum 12 ngakchia pahnih tel in tualchung mi nu pasarih, pa pathum le Chaung peng mipi ralkap CHU PDF in ralkap pahnih tiin an dihlak fawn minung 12 an nunnak a liam. Cu pinah khuasaknak inn 11 aa rawk tiah Chaung peng mipi ralkap CHU PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Monywa peng MRTV Tawa sakhan an lak. Sac kuttang palik 11 an thi i meithal zun hra an lak. Sagaing ramṭhen Monywa peng MRTV radio biachimnak Tawa Body Town sakhan cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih kahdo in an lak i sac ralhrang kuttang palik 11 an thi. meithal zunhra le hriamnam dang zeimawzat zong an lak chih kong number pakhat ralhmun ram nih February 27 ah an thanh. February 26 zing ah Monywa peng Khatakang khua nichuahlei hmun um sac ralhrang kuttang palik 17 nih an hngahmi MRTV radio biachimnak Tawa Body Tathang sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i an lak. Cu kahdohnak ahcun sac ralhrang kuttang palik 11 an thi i G3 meithal zun nga, Uzi meithal zun thum, M79 meithal zun hnih, G3 kuanfang 2570, 9mm kuanfang 2128, bawmlung 12, kuanbawm paruk le TV lungkhat zong dohthlennak hriamtlai phu hna nih an lak chih tiah theih si. Cu kahdohnak ahcun Monywa hrambunh Northwestern Command Headquarter in Paramotor pahnih in sac ralhrang nih ralbawmtu an rak thlah pinah Mi-35 helicopter pakhat in an kah bawmh hna i Amata 508 zong in hriamngan in an kah bawmh hna tiah theih si. Kahdohnak cu Monywa pengkomh battalion pakhat pali paruk 16 24 27 hruainak in Sagaing pengkomh GTR, Ranger Force LPDF, BLDF le ṭangṭi phu hna nih an kalpimi a si tiah number pakhat ralhmun ram nih an thanhmi ah an langhter chih. Sagaing Chief Minister U Myat Caw caah humhimnak latu sac an kah hna i minung pali an thi, tualchungmi pahnih nunnak an liam. Sac ralhrang nih rian an khinhmi Sagaing Chief Minister U Myat Caw caah humhimnak a latu sac ralhrang pawl an kah hna i minung pali an thih kong Eagle Guerrilla Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February 26 chun suimilam pakhat le cheu tluk ah Sagaing khuapi i a ummi Suang U Pangyahshin Pagoda puai ah a kalmi sac ralhrang nih rian an khinhmi Sagaing Chief Minister U Myat Caw caah Sagaing khuapi luhnak Sagaing Monywa Shwebo lampi cungah humhimnak a latu sac ralhrang panga cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna i hmunril ah minung pali an thi. A dang pakhat cu hliamhma he a zaam tiah theih a si. Cu kahdohnak cu Eagle Guerrilla Force nih kan kalpimi a si i nunnak liammi le hliamhma tuarmi um loin hnulei kan pil kho ṭhan. Atu bantuk in sac ralhrang pawl kah an ton hnu ah duhpaoh in hriamngan an kah i a pawngkam um khuate pahnih in kum 55 pa pakhat le kum 65 nu pakhat tiin tualchungmi pahnih an nunnak a liam tiah Eagle Guerrilla Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Yangon Mandalay lamṭhing um sac gate sakhan pasarih kahdohnak ah sac pariat an thi, PDF pakhat nunnak a liam. Bago ramṭhen Yangon Mandalay lamṭhing cung i a ummi sac ralhrang gate sakhan pasarih cu luhhnawh in an kahdoh i sac ralhrang pariat an thih kong le dohthlennak hriamtlai phu in minung pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek kong NUG cozah runvennak vunci zung nih February 27 ah an thanh. February 25 le 26 ah Bago ramṭhen Chowdaga peng le Hlu peng chung i a ummi Yangon Mandalay lamṭhing ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak gate sakhan pasarih cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih an kah i sac ralhrang pariat an thi. Cu pinah sac ralhrang pawl sinin meithal zun hnih an lak i dohthlennak hriamtlai phu in minung pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek tiah theih a si. Dohthlennak hriamtlai phu hna nih kahdohnak fak deuh in an kalpi cang lai caah tualchung mi hna nih sac ralhrang pawl sinah le gate sakhan pawl pawngkam ah um kal lo ding in NUG cozah runvennak vunci zung nih ralrin peknak zong an tuah chih. Zimbabwe peng ah sac kuttang palik mawṭaw an kah i palik pathum an thi, meithal zun hnih an lak. Magway ramṭhen Zimbabwe peng ah Deputy Police Chief Yan Naing Htay hruaimi sac ralhrang kuttang palik pawl citmi mawṭaw cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna i palik pathum an thi. Meithal zun hnih zong an lak kong Kayah pengkomh Battalion 5 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih February 27 ah a chim. A luancia February 24 chun suimilam 2 le 30 tluk ah Zimbabwe peng Cota khua le Tabisang khuakar ah Deputy Police Chief Yan Naing Htwe hruaimi sac ralhrang kuttang palik panga nih an i citmi mawṭaw cu tualchung hriamtlai phu hna nih rak bawh in an kah hna. Cu kahdohnak ahcun palik pathum an thi i a dang pahnih nih hliam an tuar pinah palik pawl sinin 79 meithal zun khat, 40 mm bomlung pahnih, MA13 meithal zun khat, MA13 kuanfang 130, G3 kuanfang 120 kutcheh bom lungkhat, pangpawi meithal zunkhat le mobile phone panga zong an lak chih tiah theih si. Cu kahdohnak cu Taya pengkomh Battalion 5 le PDF Pongnawati ṭangṭi phu hna nih kan kalpimi a si tiah Taya pengkomh Battalion 5 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.